Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы мах фӕдзурӕм хъӕуты цардыл, сӕлыккӕнинаг фарстатыл ӕмӕ раппӕлинаг хъуыддӕгтыл. Хатт зын фарстытӕ хорз хабӕрттӕй фӕфылдӕр вӕййынц, ӕмӕ уый дзурӕг у, адӕм махимӕ ӕргомӕй кӕй ныхас кӕнынц, стӕй хорзырдӕм ивддзинӕдтыл сӕ зӕрдӕ кӕй дарынц, ууыл. Ацы изӕр мах ӕрныхас кӕндзыстӕм Уӕллаг комыл. Ӕртӕ хъӕуы ӕртӕ фӕрдыгау хохы хъӕбысы ӕрбынат кодтой. Фӕлӕ уыдон афтӕ скуынӕг сты, ӕмӕ сын сӕ цӕрджытыл ӕрзилынмӕ сахат дӕр нӕ бахъӕудзӕн. Рӕсугъдӕй дзы мах ӕнӕхъӕн бонмӕ ныффӕстиат стӕм, кӕм ныхасгӕнгӕйӕ, кӕм алфамбылай рӕсугъддзинӕдтӕм кӕсгӕйӕ, кӕм цӕрджытӕ агургӕйӕ. Уӕдӕ дзы цы федтам ӕмӕ дзы цы фехъуыстам, уый равдисдзыстӕм сымахӕн дӕр. Гӕлиаты администрацимӕ цы хъӕутӕ хауынц, уыдоны уавӕрыл та дзурдзыстӕм Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Алыксандримӕ. Абон у не студийы уазӕг, дӕ изӕр хорз, Алыксандр. Изӕр хорз. Ӕппӕты разӕй Уӕллагкоммӕ бар чи нӕ дары, ахӕм фарста дын ратдзынӕн. Хӕрзӕрӕджы нӕ хицауад ӕрныхас кодтой ӕмӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, Цыколайы сараздзысты, йӕ аргъ 10 000 кӕмӕн уыдзӕн, ахӕм футболон фӕз. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, нӕ? Ес уӕхӕн унаффӕ, мӕ нӕ зӕрдӕ дарӕн, ечи фӕндон ӕнхӕстгонд ке рцӕудзӕй. Еуей ес нӕмӕ мӕнӕ раздӕр стадион ке худтонцӕ, еуей ма ечи рауӕн конд ӕрцӕудзӕй, нуридогон куд фӕккӕнунцӕ, еуӕхӕн фӕзӕ футболӕй гъазунмӕ. Мос хорзӕх сымахмӕ цы ӕрхауди? Гъеппӕлой нихӕсти хузӕн куд нӕ рауайа, уотӕ мах кӕстӕртӕ футбол берӕ уарзунцӕ. Иннӕ спорти медӕгӕ дӕр фал футболӕй ба хъӕбӕрдӕр уӕхӕн дӕнцӕн ӕрхӕссӕн 1966 анзи фиццагидӕр кожаный мяч зӕгъгӕ ку райдӕдтонцӕ. Е вот нӕ еу Чиколай командӕ еу иссӕй нӕ республики чемпион. Уой фӕсте 1970 анзи бабӕй рамулдтонцӕ республикӕ дӕр, Уӕрӕсе дӕр, ма архайдтонцӕ ӕппӕтцӕдесон еристӕ кай хеуоме. Уой фӕсте нӕ сувӕллӕнттӕ рамулдтонцӕ дуйней еристӕ, Данон, зӕгъгӕ, еристӕ кай хеуоме. Ечи рӕстӕг мӕнӕ Дзӕгойти Алан дӕр адтӕй нӕ биччеути хӕццӕ еу рӕстӕг райдӕдта сӕ хӕццӕ косун Гвоздӕрти Цӕрай, ӕнтӕстгин тренер, уой фӕдбӕл уомӕ ка ахур кодта, е дӕр райдӕдтонцӕ. Уомӕ гӕсгӕ берӕ сувӕллӕнттӕ си ес районӕй, Лескенӕй, Чколай кӕчтӕ гъазтонцӕ, мӕнӕ нӕхе Алани удта иннӕ районти, ну тӕккӕ Цӕрикъати Тарас, Краснодара гъазуй, Тахъазти Сослан. Еуӕхӕнттӕ ма имӕ устур ӕргом ӕздӕхт цудӕй, мӕнӕ уӕгъдебар гъӕбесӕй хуцункай, уой фӕсте рахезгӕй райони дуккаг бунат ахӕссуй. Ма абони мӕнӕ дуйней еристӕ ке цӕунцӕ футболӕй, басе нӕуӕгӕй еума хатт сӕ зӕрдӕ разӕнгард кӕндзӕнӕй, ма се мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, ма сувӕллӕнттӕ фулдӕр ӕрбацӕудзӕнцӕ бабӕй футболӕй гъазунмӕ. Уомӕ гӕсгӕ абони хъӕбӕр хуарз хабарӕй ма имӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн куд райдайдзӕй косунмӕ. Ну и футболӕй ӕппӕт районты дӕр хъазынц, уарзынц хъазын, фӕлӕ кӕд уыйбӕрц хорздзинӕдтӕ ранымадтай, уӕд ма чи цы зӕгъдзӕн, нӕ? Нӕ уый уыцы программӕмӕ хауы федералонмӕ, нӕ? Кӕд раст, раст зӕгъын уӕд. Ӕмӕ йыл кусын райдайдзысты ацы аз ӕмӕ ацы аз Цыколайы фӕсивӕдмӕ фӕзындзӕн уыцы диссаджы фӕз. Нӕ зӕрдӕ дары. Хорз. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та лӕууын кӕнын, кӕд уӕм иставӕр фарст сӕвзӕрдзӕни, уӕд та уӕ ӕрбадзурут не студийы телефонмӕ ӕмӕ уӕ фарстытӕ раттут нӕ уазӕгӕн. Алыксандр, рахизӕм уӕд ныртӕккӕ мах Уӕллаг комы цытӕ федтам, цытӕ систам, еу цы хабӕрттӕм. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм фыццаг уал видео ӕрмӕгмӕ бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ, табуафси кӕсӕм экрантӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ студимӕ. Дзӕнӕты ран канд аргъӕутты ӕмӕ таурӕгъты нӕ вӕййы. Ирыстоны хӕхбӕсты ахӕм бынӕттӕй фылдӕр цы ис. Сӕ иу Уӕллагком. Цы хъӕутӕ дзы ис, уыдонӕн тӕссаг у фесӕфынӕй. Дымты кӕд 15 мыггаджы цардысты, уӕд дзы абон ӕртӕйы фылдӕр нал баззад. Нымадӕй ма дзы 10 адӕймаджы бӕрц ис. Хъӕуы хистӕр Хъыбызты Ким колхозы бригадирӕй бирӕ фӕкуыста. Куыстахуыр адӕймагыл йӕ азтӕ куы ртыхсынц, уӕддӕр йӕ бон ӕнӕфӕллойгӕнгӕйӕ нал вӕййы. Ким ныссагъта картоф, алыхуызон халсартӕ, дары фос. Йӕ бинойнагимӕ сӕхи фӕдарыны хъом сты. Мӕ сӕ цӕмӕй хӕссыс? Кӕрдӕг сын дӕттын, мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕлӕ мын ис зӕхх. Мӕхи уым ракӕрдын, схӕссын ӕмӕ сын мӕй дӕттын. Ну, ӕддӕмӕ сӕ куы рауадзын, та. Мадӕлтӕй ма дзод ницы пайда уыд ӕхсыр райхӕдон сӕхӕдӕг ис. Ацӕргӕ адӕмӕн сӕ риссагдӕр фарста афойнадыл дохтырмӕ фӕдзурын. Дымты та медицинон ӕххуысмӕ бирӕ рӕстӕг бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Былӕй рахаудтыстӕм мӕ лӕппуйы хӕццӕ. Иу ӕмӕ азы цыди, мӕн йӕм ӕххуыс нӕ радтой. Ме цалынмӕ ралас-балас кодтай, уӕд чи кала ӕмӕ уӕд уым хирург нӕй, афтӕ у, афтӕ у, ӕмӕ йӕ туг фӕуади ӕмӕ уӕдӕ банцади йе нусон царды. Мах дӕр бӕргӕ нӕ фӕндыди, фӕлӕ мӕнӕн еугъеумӕ цӕмӕй ӕрлидза, уомӕй фыццагдӕр хъӕуы алы хъӕу дӕр фӕндыдзынӕй дӕр фельдшерский пункт скӕмӕн ам. Хохаг цард кӕддӕриддӕр зын уыди ӕмӕ адӕм фӕлыгъдысты ӕнцонвадат бынӕттӕм. Фӕлӕ ӕндӕр зӕххытӕм чи фӕцыди, уыдоны фыдӕлты зӕхх уӕддӕр йӕхимӕ ӕлвасы. Байсогъуырты Тимур дымты ӕрвиты афӕдзӕн йӕ фылдӕр хай. Йӕ зӕрдӕ йыл риссы, фӕнды йӕ хъӕуы хорздзинад фенын. Мӕнмӕ бакӕс, цас быдыртӕ дзы, фос дзы нӕй. Раздӕр нӕм фермӕтӕ дӕр уыди, йедтӕ дӕр дзы уыди, адӕм куыстой, куыстуӕтты сын уыди, ныр ам в основном сын нӕй куысты хабӕрттӕ. Кӕм кусой, сӕ йед кӕной. Алчидӕр мӕнӕ куыд уырыссагау загъдау, мӕнӕ подножный кормӕй цы йед кӕнынц, мӕнӕ ӕрдуцынц, ӕхсыр, цӕгъд, ёй рауӕй кӕнынц. Ну, хистӕртӕ ма пенси исынц, ӕнӕуый та молодежӕн та дзы куыст ницы и. Цхуырбаты Дмитрий дымтӕм кусынмӕ ссыди. Нӕлгоймаг дары мыдыбындзтӕ ӕмӕ йӕ фӕнды ӕхца бакусын. Йӕхӕдӕг ардыгон нӕу, фӕлӕ кӕм ис, уыцы хъӕумӕ цыфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы. Арӕх цӕуынц туристтӕ, суанг фӕсарӕйнӕгтӕ дӕр арӕх дзы вӕййынц. Ӕмӕ брон хӕссынц, ну, фӕсарӕйнӕгтӕ, конечно, нӕ брон кӕнынц, нӕхиуӕттӕ брон кӕнынц. Мамӕ йӕ фӕндид ме куы схӕссой, уӕд иу сӕ брони фӕстӕмӕ куы ахӕссиккой. Байсогъуырты Алан хъӕуы хицауӕй 8 азы фӕкуыста, ӕмӕ дзы цы лыггӕнинаг фарстатӕ ис, уыдон хорз зоны. Йӕхи бон цы уыди, уый архайдта. Ныр та ӕрцыд ног хицауад ӕмӕ уыдоныл йӕ зӕрдӕ дары хорзырдӕм ивддзинӕдтӕм. Ӕнуырдыгӕй ма бюджет кӕй хонынц хъӕусоветӕн, уыдон зонгӕ дӕр сӕ ничи кӕны. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзы ницы ис сӕ мыздӕй уӕлдай. Сӕ мызд та у ӕртӕккӕ сӕрдарӕн мӕнӕ хъомгӕсы зарплатӕ, хъомгӕсы мызд чи уымӕй фылдӕр нӕу, къаддӕр кӕд нӕ уыд. Ӕмӕ уый йӕ фыццаг бӕрӕггӕнӕн уӕд куыст дӕр размӕ нӕ цӕуы. Уый уымӕй райсгӕйӕ та дарддӕр ӕрмӕг сӕм нӕй. Мӕ кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Электрон свет дӕр тынг ӕвзӕр уавӕр и махмӕ, тынг ӕвзӕр. Уӕлӕ телтӕ кӕрӕдзийыл кӕй гыццылгай хӕцынц, ма афтӕ зӕгъӕн и. Арӕх атонынц, особенно та зымӕг. Ӕмӕ дзы фӕкӕсӕг нӕй. Аланы фӕндид хъӕуы туризм райрӕзын кӕнын, ома горӕттӕгтӕн ӕмӕ иннӕ регионты минӕвӕрттӕн фадат раттид хъӕуккаджы цардӕй ацӕрын, хохаг лӕг къӕбӕр куыд кусы, уый бавзарын. Алана Якуна, Цал азы сӕ дарыс? Ис ма дӕм ахӕмтӕ ӕвӕццӕгӕн? Якты 2000 ӕртыккӕгӕм азӕй нырмӕ. Дымты цӕрджытӕ хицауады рдыгӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фылдӕр цӕстӕнгасмӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ домӕнтӕ стыр не сты. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕм хъусдард уа хуыздӕр. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ. Афтӕмӕй мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ мах бакастыстӕм ныртӕккӕ ацы ӕрмӕгмӕ. Не студийы уазӕг у Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Алыксандр. Ӕмӕ уӕ кӕд истӕмӕ искӕмӕ фарст сывзӕрди Алыксандр Мотта вообще уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ ӕмӕ йын уӕ фарст раттын. Алыксандр, ныр цы ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм, уымӕ кӕсгӕйӕ дӕумӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрди, цавӕр хъуыдытӕ? Фиццагидӕр мӕнӕ хестӕр ку дзурдта Хъибистики. Е раст загъта, раздӕр къуаранжи разӕй дӕр ма зундӕр уавӕри адтӕй мӕнӕ ӕнӕнездзийнадӕ ка гъӕуай кӕнуй, уони куст. Фиццагидӕр мӕн зӕгъун фӕндуй ма фӕстаг рӕстӕги гъуддӕгтӕ ка етӕ фӕррӕвдзӕдӕр ӕнцӕ. Мӕцути ес подстанция, мӕнӕ ке хонунцӕ тагъд ӕнхуси. Етӕ ма фӕстаг рӕстӕги райстонцӕ дууӕ машини. Ма тагъд ӕнхус цӕмӕй раттонцӕ, уомӕй. Мӕнӕ алли гъӕуи куд загъта фельдшер, уӕхӕн фадӕттӕ нуртӕккӕ нӕййес, уомӕн ӕма си цӕргутӕ минкъий ес. Ай-хай алли гъӕуи дӕр ку айда. Мӕнӕн та домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ хъӕуы цал адӕймаджы уа, цӕмӕй дзы хицӕнӕй фельдшер уа, уый тыххӕй? 100 адӕймагимӕ си фулдӕр, мӕнӕ ӕрӕги куд загъта, е дӕр нӕуӕг домӕнтӕмӕ президент Путин куд загъта, уымӕ гӕсгӕ 100 адӕймагемӕй фулдӕр куд цӕра, уотӕ. Ачи ӕртӕ гъӕуемӕ зумӕг дӕр, уалдзӕг дӕр ма фӕццӕунцӕ, анзи зилдиц ка цӕруй, етӕ фондзӕмӕ дууинсӕй адӕймагемӕй фулдӕр нӕ кӕнунцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ дууӕ гъӕуемӕн ес еу фельдшер кӕчитӕ цӕуй, ма мах куд зонун, уотӕ абони уӕнгӕ сӕ кустмӕ нӕдӕр гъӕуи администраци, нӕдӕр цӕргутӕй, мӕнӕ куд зӕгъӕн, сагъӕс некема ӕрбахаста райони сӕйраг дохтуркӕй Бесолти Тамерлани хӕццӕ, раздӕр ма ечи фарста дзубандибӕл цудӕй, уомӕн ӕма анзи медӕг, анзи райдайӕни удта анзи кӕрони дӕр алли гъӕуи дӕр фӕууй ӕмбурд, цӕргути ӕмбурд, кӕцими дзуапп раттунцӕ гъӕуи сӕргълӕугутӕ, сӕ хӕццӕ байагорунцӕ райони иннӕ кустуӕттӕ ка сӕргълӕугутӕ, уони дӕр ма сӕ фарстатӕ раттуни барӕ сӕ фӕууй. Ма ечи фарста дӕр раздӕр лӕвӕрд ӕрцудӕй, уоми син анзгъунст лӕвӕрд ӕрцудӕй фельдшерӕн ма косуй Секъинатӕй Зӕлинӕ цӕйбӕрцӕ гъуди кӕнун абони фельдшерӕй ма абони уӕнгӕ еумӕ хадӕй уой кустмӕ мӕнӕ уайдзӕфтӕй ӕрбахастонцӕ уӕхӕн хабар си нӕма адтӕй. Фал ма ами ӕндӕр фарстабӕл мӕ зӕгъун фӕндуй гьенур цард цӕуй ма гъуддӕгтӕ кӕддӕр фӕснӕли адтӕй сӕхе больницӕ. Ма си цӕргутӕ дӕр уӕд медхонх дӕр дзӕвгарӕ фулдӕр адтӕй. Фал нур ба си ес уӕхӕн зӕгъӕн райони больницӕй кай сӕйгӕдони ес реанимобиль, кӕд си гъӕуама фӕццӕуа, ес сӕмӕ уӕхӕн кусти уагӕвӕрдмӕ 12 адӕймаги се рабадунцӕ бонӕй хъӕбӕр хуарз машинӕ, ма дууӕ хатти бавзурстонцӕ гъӕуи хецауади хӕццӕ машинӕ рауадӕй. Фӕццӕунцӕ гъӕуама ма сӕ сӕ адӕн ӕрласонцӕ райони сӕйгӕдонӕ кай, уордӕмӕ, цӕмӕй сӕмӕ уоми ӕркӕсонцӕ дохтирӕй си кадӕр ес, етӕ. Хай-хай уӕддӕр фӕццӕунцӕ, цӕмӕннӕ фӕццӕунцӕ ечи дохтиртӕ, ечи цӕргутӕмӕ, къӕмунтӕмӕ, дунтӕмӕ, гӕлиатмӕ. Ма уордӕмӕ ку фӕццӕунцӕ, уӕд цӕугӕ фӕккӕндзӕнцӕ, зӕгъӕн, дохтиртӕ рабадтӕнцӕ, фал дохтиртӕ цӕмӕй уоми ес лаборатори, токмӕ ӕркӕсун фӕгъгъӕуй, иннӕ гъуддӕгтӕ ма уомӕ фадуӕттӕ ба, ма ами ба хъӕбӕр хуарз машинӕ ӕрласун сӕ бонӕй, фал ку зӕгъун, дууӕ хатти хечи гъӕу кай уоми бавзурстонцӕ машинӕ рауадӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Е мӕмӕ уотӕ кӕсуй, нӕ федтӕлтӕ уотӕ незӕнцонӕй бацӕуй адӕймаг, ма ӕрӕтӕрун ба, исдзӕбӕх кӕнун ба зин фӕууй. Ма мӕнӕ устурзӕрдӕй куд нӕ кӕсӕн алкедӕр, е айдагъ ечи гъӕумӕ нӕ хауй, фал иннӕ гъӕутӕ кай. Етӕ дӕр афонадӕбӕл гъӕуама адӕймаг ӕркӕсун кӕна ӕхе дохтиртӕмӕ, цӕмӕй афонадӕбӕл ести незимӕ кенӕ нез ӕрайдайӕни фӕдбӕл ислӕудтӕй, зӕгъгӕ. Чи зоны ма, зивӕг фӕкӕнынц, ноджы хӕххон адӕймаг фылдӕр дзы зӕрӕдтӕ цӕрынц мӕ фӕзӕгъынц, ох, иннӕ хатт ныццӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ чи зоны ма афтӕ фӕфӕнды, цӕмӕй уӕвгӕ зӕгъгӕ дӕр афтӕ кодтой. Махмӕ цӕстдард, мӕ хъусдард фылдӕр куы уаид. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕй районӕй хъӕумӕ уыцы хъӕутӕм ссӕуа машинӕ, мӕнӕ диспансеризаци кӕй фӕхонынц, се нӕниздзинад сын сбӕрӕг кӕныны тыххӕй ахӕм уӕвӕн, ахӕм гӕнӕн саразӕн сын и, ивӕ уый уымӕн йӕ хатдзӕгтӕ уыдзысты лӕмӕгъдӕр, уырдӕм куы ссӕуой, уӕд. Ам куыд бакӕнӕн и? Нуртӕккӕ райони сӕйгӕдонӕ ес сӕмӕ ку зӕгъун алли фадат дӕр. Ами зӕгъун фӕндуй Уанти Хъазбег амалгъон адӕймаг, кӕчи ӕхе харзӕй балхӕдта райони сӕйгӕдонӕн. Мӕнӕ тӕккӕ фӕстагдӕр ке рауадзунцӕ, реанимобил ке хонунцӕ, еуӕхӕн хъӕбӕр хуарз машинӕ, рӕуӕг машинӕ, цурд машинӕ, алчидӕр си ес, ма уомӕ гӕсгӕ енур хъӕбӕр сӕйгӕ ку бацӕуй, мӕнӕ нӕхе сӕйгӕдони уӕхӕнттӕ нӕййес, зӕгъӕн, мӕнӕ инсульт, инфаркт, еуӕдеуони гъӕуама ечи тагъд ӕнхуси машинӕ фӕлласа кенӕ Беслӕнмӕ, кенӕ мӕн нӕ республики больницӕ, кай сӕйраг больницӕ, хеуордӕмӕ уӕхӕн фадӕттӕ син ес. Ма еума хадӕдзон адӕймаг айдагъ уонӕмӕ нӕ хауй, фал алли гъӕумӕ дӕр, алли косӕгмӕ дӕр нӕхуӕдтӕ дӕр еумӕнкъай фулдӕр нӕхе низджийнадӕбӕл куд тухсӕн, майбӕл еумӕйагӕй куд архайӕн, еу уотӕ. Хорз. Уӕд иннӕ фарстамӕ рахиздзыстӕм, Алыксандр. Зӕгъынц, мӕнӕрдӕбон федтам ӕй цӕстуынгӕ дӕр электрон телтӕ хӕлд, цыдӕр нахуыр къӕцӕлтыл сӕ ныффидар кодтой. Науый дзы хӕхбӕсты электрон тыхӕлхъывдад алыхуызон кӕй вӕййы, дыууӕрдӕм фӕгӕппытӕ кӕны, уый дӕр лыггӕнинаг фарста. Еуми дӕр зӕгъдзӕн, мӕнӕ айразмӕ дӕр нӕмӕ дзубанди адтӕй, мӕнӕ ечи электрон Махмӕ чи адӕм косуй, Текъоти Алан сӕ сӕргъи лӕууй, хъӕбӕр ӕнӕзийнадӕ, хъӕбӕр сӕрӕн лӕппо. Ма кӕмидӕр еу мӕнкъӕй къулумпиджийнадӕ уа, уӕд хъӕбӕр афонадӕбӕл ӕй ӕнхӕст кӕнунцӕ. Ну, ӕлхъивдадӕ ке нӕ фагӕ кӕнуй, е ба уой фудӕй ӕй ма Чиколайӕй хеуордӕмӕ уӕлиаумӕ ке дӕттунцӕ электрон тох, уомӕ, кенӕ згидтӕй имӕ ӕрбадӕттунцӕ, уомӕй еу дӕсӕмӕ анзи райдӕдтонцӕ, удта кӕнун ӕрлӕудтӕнцӕ, фал бабӕй нур нӕуӕгӕй ибӕл архайунцӕ ма гъӕуама цӕмӕй си нӕуӕг клиникон дӕр цӕуа мӕнӕ бӕрзонд ӕлхъивдад кӕми ес. Еуӕхӕн клиникон цалинмӕ рцӕуа, ку зӕгъун, еутӕ си рауайуй, ӕндӕр ба и къулумпитӕ ба еумӕ хӕццӕ арфӕ кӕнун мӕ фӕндуй Текъоти Алан ӕма е мкосгутӕн кӕчтӕ афонадӕбӕл ӕма цурд рӕвдзӕ кӕнунцӕ ечи нӕгъӕугӕ гъуддӕгтӕ си ку фӕууй. Уӕддӕр ма дӕ фарстон размӕ ма ку ныхас кодтам Ӕрӕфы районы уӕд уыцы телтӕ фидаргонд куыд ӕрцӕудзысты, уый бӕрӕг нӕма у? Нӕма райони барӕй ма уоййасӕ нӕ хауй. Архайджани был махӕй цӕйбӕрцӕгӕнгӕ уа, уомӕй. Александр, ныхас кодтам дымты тыххӕй цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм, аныхас кодтам электрон тыхы уавӕрыл, телтӕ дзы кӕд сӕвӕрдзысты, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, цӕмӕй электрон тыхы уавӕр ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уа ууыл. Дарддӕр ма ныхас кодтам медицинон ӕххуыс бакӕныны фарстайыл цӕрджытӕн, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай адӕмы цы тыхсын кӕны, уыдонмӕ хауынц газы фарста, кӕд сӕм суадздзысты ӕрдзон газ, стӕй фӕндӕгтыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Газӕй уал райдайӕм, уӕд табуафси. Ну, газы хабар куы кӕнӕм, уӕд мӕнӕ иннӕ фарстатӕ кӕй уонӕй зындӕр лух кӕнӕн кӕй. Еуонӕй сӕ еуӕй газы фарстатӕ, ай-хай ачи бон зӕрдӕвӕрӕн дзубандитӕ син ку ракӕнин ӕма хуарз уодзӕй, зӕгъгӕ, уӕд мӕхе дӕр бӕргӕ фӕндуй. Фал, зӕгъӕн, айразмӕ бо дзубанди кодтан Кӕлухӕй Джинагъамӕ уагъд ӕрцудӕй газ. Хӕтӕлтӕ ма нур уже ӕртанжи лӕуунцӕ, ечи газ ка е гъӕуи хурфи уагъд нӕма ес, ма уомӕ гӕсгӕ нур ечи газ уадзуни хабӕрттӕ кай, етӕ ӕнцӕ райони бон дӕр нӕй, уӕдта республики бон дӕр нӕй, етӕ гӕнгӕнцӕ Уӕрӕсей Федерацимӕ зонетӕ, уоми ба иннӕ гъӕути, иннӕ рауӕнти куд ӕй, уоми дӕр. Уомӕ гӕсгӕ хӕстӕг рӕстӕгути дууӕ ртанжемӕ мӕнӕ зӕрдӕ байвӕрст газим уагъд ӕрцӕудзӕй, архайд цӕуй, цӕмӕй фӕттагъддӕр кӕнонцӕ нӕ республики сӕргълӕууӕг уӕхӕн унаффӕ рахаста ӕма байхӕс кодта, цӕмӕй Джинагъайбӕл фиццагидӕр кумӕ схъӕрттӕй, уой уӕнгӕ цӕмӕй дзӕгъӕли ма лӕууа, ӕнӕпайдайӕй ма лӕууа, ечи хӕтӕл гази хӕтӕл. Уӕдта идарддӕр уадзунмӕ архайдзӕнцӕ, мӕнӕ турбазитӕ фулдӕр кӕми ес, уордӕмӕ, уордӕмӕ дӕр, Галиатмӕ да, идарддӕр ба ма кӕд ӕнзтӕбӕл уобӕл ба абони мӕн бон зӕгъун нечи, уомӕн ӕма мӕнгӕ дзубандитӕ уайдзӕнцӕ етӕ. Уӕддӕр фыццаг газ фендзысты Мацутӕйы цӕрджытӕ Дзинагъайы. Хӕтӕл кумӕ бауагътонцӕ Джинагъай уӕнгӕ етӕбӕл, уобӕл архайд цӕуй. И фӕстӕ уӕлдӕр ссӕудзысты Уӕллаг коммӕ. Ӕвӕццӕгӕн. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Гӕнӕнимӕ та уыцы цалдӕр азы дӕр ныффӕраздзысты, хохаг адӕймаг фӕразаг у, ӕндӕр гӕнӕн нӕй, хъыгагӕн. Дарддӕр иннӕ фарста фӕндӕгты уавӕр. Мах дӕр дзы куы цыдыстӕм, уӕд Мацутӕйы онг, Дзинагайы онг фӕндӕгтӕ хуыздӕр уыдысты, и фӕстӕ Уӕллаг коммӕ ссӕугӕйӕ фӕндӕгтӕ сты ӕвзӕр уавӕры. Ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, зымӕгон та уымӕй фыддӕр вӕййы ссӕуыны фадӕттӕ. Фӕндӕгтӕбӕл цӕмӕй радзорон, уымӕй фиццагидӕр хонхи цӕргутӕ арӕх кӕбӕл фӕффӕрсунцӕ, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг зонетӕй Уасгергий дорӕй уӕлдӕр минкъий ку цӕуай, уӕд уоми билӕ ӕркалдӕй, ӕрхаудтӕй, машин нур косунцӕ, фарӕйӕрдӕмӕ хъӕбӕр ӕдзӕллаг уавӕри адтӕй, фал куд зӕрдӕ ӕвӕрунцӕ, уотемӕй мӕнӕ мӕйи кӕронмӕ ечи фӕндаг ка цалцӕггонд ӕрцӕудзӕнӕй, бетон кӕнунцӕ се, има фӕррӕвдзӕ уодзӕй. Мацутӕй уӕлӕмӕ ба инори ку райсӕн, уӕд ес фӕндӕгтӕ зонетӕй сӕ еуетӕ ӕнцӕ республики бӕрнӕхсти фӕндӕгтӕ ка аразуй, уонӕн ма си уонӕй 90 километри бӕрцӕ уонинцӕ. Уомӕй рахезгӕй ма Уӕллаг коми чи гъӕутӕ ес, инор уоми мӕн ке банимадтам, уой уӕнгӕ бунӕттон администраций бӕрнӕхсти чи фӕндӕгтӕ нцӕ, етӕ ӕнцӕ 96 километри. Ма етӕ дӕр фӕууй нур мӕнӕ республики комитет ке хонӕн фӕндӕгтӕ ка рӕвдзӕ кӕнуй, етӕ искӕнунцӕ договор организацитӕ. Кӕчтӕ сӕмӕ зумӕгдӕр ӕма уалдзӕгдӕр кӕсунцӕ. Уомӕн ӕма раздӕр райони адтӕй, алли райони дӕр адтӕй фӕндӕгтӕ аразун ӕма цалцӕг кӕнӕн управленитӕ ке хонунцӕ, уӕхӕнттӕ нуртӕккӕ уӕхӕнттӕ нӕбал ес, фал се аукционуй ка рамбулуй, етӕ анзи медӕгӕ сӕмӕ фӕккӕсунцӕ ӕма сӕмӕ хаттӕй-хатт рауайуй къулумпиджийнӕдтӕ дӕр ма уонӕмӕ ба райони администратор е нгӕстӕ цӕстингас даруй, цӕмӕй къулумпиджийнӕдтӕ афонадӕбӕл ӕййивд цӕуонцӕ уомӕй. Цал анзи уодзӕй рацӕудзӕй, уоми дӕр бабӕй зӕгъӕн ес, раздӕр куд кодтонцӕ, фӕндаг кӕнун ку райдӕдтонцӕ Чиколай, Комарт, зӕгъгӕ, над хонгӕ дӕр уотӕ кӕнунцӕ. Автодорога Мацута-Комарт с заездом, Чикола-Комарт с заездом в Галят. Мах ечи комбыл мӕнмӕ уотӕ кӕсуй Галиати фӕййидтайтӕй. Галиатӕй рагондӕр гъӕутӕй еу хъӕбӕр рӕсугъд бунӕттӕ ес, ма туристтӕбӕл кӕд дзорӕн, уӕд етӕ цӕудзӕнцӕ уонӕмӕ равдесуни хабӕрттӕ. Зонетӕй мӕнӕ размӕ дӕр ибӕл дзурдтан, Къӕмунти адтӕй тӕккӕ бӕрзонддӕр бессмертный полк фарстӕймаг маййи адтӕй, уой нур бабӕй зонетӕ, мӕнӕ фиццаг ӕма инсӕй, еума инсӕймаг июли уодзӕй Усик ӕма Гасиев ку намонцӕ, и вот ма бабӕй се уоми дӕр уотӕ сӕ зӕрди ес, ма тӕккӕ бӕрзонддӕр фанзонӕ ке хонунцӕ, еуӕхӕн уоми арӕзт ку рцӕуа, ма уӕ зӕрдӕй хонӕн еуӕрдӕмӕ сумах дӕр. Бӕрзонди ечи бӕрзондӕй ин ковджан. Уой ма зӕгъун фӕндуй, ма мӕнӕ чи гъӕутӕ ранимадтан. Айдагъоми нӕ, фал Дигоргоми мӕнӕ Хачимӕ ӕй изӕдтӕмӕ ковӕн, ковӕнмӕ ма сӕ хуарджийнӕдтӕ иссӕмӕ ковдзӕнцӕ алли гъӕубӕсти дӕр. Ма сӕ куфтитӕ Хуцаумӕ фегъосӕнтӕ, ма сӕ фӕндтӕ сӕ куд ӕрцӕуонцӕ, ма се нагъазгӕнӕг куд унцӕ, уӕхӕн амондджын Хуцау раттӕд. Ды дӕхӕдӕг ссӕудзынӕ бӕрӕгбонмӕ? Байархайджан. Иугӕр къӕмынтыл сдзырдтам, уӕд ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕссӕгӕй бацӕттӕ кодта, уый фӕстӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Цӕгат Ирыстоны бӕрзонддӕр хъӕу Къӕмынты фараст адӕймаджы йеддӕмӕ нӕ цӕры. Сӕ фылдӕр сты ацӕргӕ. Фӕлладуадзӕн бонты, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон уынгты фылдӕр змӕлӕг вӕййы. Ссӕуынц сӕм, къӕмынтӕй рацӕуӕг чи у, уыдон, ӕмӕ сӕ нымӕц дыууын авдмӕ схӕццӕ вӕййы. Зымӕгон та дзы цард цыма лӕугӕ ныккӕны, хъӕуккӕгтӕм афтӕ фӕкӕсы. Мит куы руары, уӕд афтӕ вӕййы ӕмӕ мӕнӕ ацы хъӕутӕ чи сты, ӕртӕ хъӕуы, уыдон лыггонд ӕрцӕуынц митӕй. Дӕлӕ ма фӕснӕлонгты ссӕуы йӕ грейдер чи у, уый ахафы фӕндӕгтӕ уырдыгӕй. Ам та раст цыма цӕрӕг дӕр нӕй. Афтӕ, кӕд сын стыр хицауад искӕмӕ бадзурай, фӕндӕгтӕ ма сыгъдӕг кӕну, зӕгъгӕ, йод сӕ асыгъдӕг кӕнынц. Лӕгмӕ афтӕ кӕсын байдайы, цыма ацы адӕм хъӕугӕ дӕр никӕй кӕнынц. Фарон зымӕг хъӕуы дон нал цыд, ӕмӕ цӕрджытӕ доны былӕй дон хастой чи хӕрӕгыл, чи йӕ машинӕйыл, чи та йӕ дыууӕ къахыл. Суадоны дон цӕуылӕ дуры бынӕй, уӕлӕ хохӕй. Ӕмӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, нал сваг вӕййы. Сӕрды ма хӕрын цӕуы, уӕлӕ хорз цӕуы, лӕг цы зӕгъдзӕни, цӕуы, фӕлӕ зымӕг та нал сваг вӕййы дон. Ӕмӕ йын мӕн ссӕлы. Магкаты Оледжы бинонтӕ горӕты цӕрынц, фӕлӕ нӕлгоймаджы къӕмынтӕй ацӕуын нӕ фӕнды. Бӕллы, цӕмӕй фӕхуыздӕр уой сӕ царды уавӕртӕ. Тыхсы, бырӕттӕ йӕ дард хӕссын кӕй фӕхъӕуы, уымӕй. Махмӕ нӕй контейнер. Ме хъуамӕ дыууӕ километры хӕссын хъӕуы дӕлӕмӕ дымтӕн. Ме цӕуыл аласон, машинӕ мӕн нӕй. Ме ме рагъвӕхссон дымтӕн. Уыцы вопрос мӕ не Дард цӕуынӕн фӕхъӕуы дӕлӕмӕ? Километр. Зымӕгон та бынтон зын вӕййы. Зымӕгон та зын, мит, Меметы тивгъӕццӕн. Дыууӕ азы размӕ Къӕмынты кой айхъуысти ӕнӕмӕлгӕ полчы акци дзы кӕй сарӕзтой, уымӕй. Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй уӕлиаудӕр хъӕуы ацыди ӕнӕмӕлгӕ полк. Уыцы цау хаст ӕрцыди нӕ бӕстӕйы рекордты чиныгмӕ. Хӕххон хъӕутӕм ӕргом раздахынӕн уыцы хъуыддаг ахъаззаг у, фӕлӕ ӕрмӕст акцитӕ аразынӕй адӕмы уавӕр нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ. Уый та зынаргъ ӕмбӕлттӕ уыди ӕрмӕг Къӕмынтӕй, Ӕрӕфы районӕй. Мӕнӕ мӕ бон уазӕгуаты ис иу хатт ма уын зӕрдыл лӕууын кӕнын Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Алыксандр. Ӕмӕ дзуаппытӕ дӕттӕм, цы ӕрмӕджытӕм кӕсӕм, уыцы цӕрджыты фарстытӕн, цы сӕ тыхсын кӕны, сӕ хъуыдытӕ нын ӕргом кӕнынц. Алыксандр, куыд дӕм кӕсы, афтӕ цӕмӕ загъта, цӕрджытӕ иу хохаг адӕймаг цыма хъӕугӕ дӕр никӕй кӕны, афтӕ нӕм кӕсы. Бирӕтӕ загътой хох цӕрджытӕй афтӕ. Утӕвӕджы сӕ тӕвдӕй фӕцӕгъунцӕ, ӕндӕр ба хуӕнхаг адӕмти ке гъӕунцӕ, зӕгъгӕ, е раст нӕй. Енон мӕнӕ дони хабар ракодтонцӕ, ма ӕцӕгдзийнадӕй си дон нӕ фагӕ кӕнуй, фал гъома нӕ гъӕунцӕ, зӕгъгӕ, дууӕ анзи размӕ ечи гъӕуи цӕргутӕ Къӕмунтӕн дон цӕуӕн хӕтӕлтӕ ка етӕ бамбудӕнцӕ, нӕбал бастӕнцӕ ма си дон сӕмӕ ӕппундӕр нӕбал адтӕй. Ма вот нӕ республики хецауадӕ ка ечин равардта, ечи администраци ка уомӕн цуппарсӕдӕ ма ӕрдӕг миллион мин суми, цӕмӕй ма хӕтӕлтӕ балхӕдтонцӕ, сӕхуӕдтӕй байархайдтонцӕ ма си дууӕ километри ма цуппарсӕдӕ метри аййевдӕр цудӕй и хӕтӕл ка е дон ӕрбауагътонцӕ. Фал имӕ куд загътонцӕ, зумӕг дон минкъийдӕр кӕнуй, ма нӕ фӕффагӕ кӕнуй, ма расӕлуй. Уомӕ гӕсгӕ ӕрӕги мӕнӕ сӕ администраций сӕргълӕууӕг Гокъоти Беллакай е ӕрбахаста, банимадтонцӕ, гъӕуи сход ку адтӕй, ӕмбурд сӕмӕ ку адтӕй, уӕддӕр ечи фарста ниввардтонцӕ, байнимадтонцӕ, цӕмӕй нӕуӕгӕй ма еума сауӕдонӕй бафтаунцӕ и хӕтӕлтӕмӕ дон фӕффулдӕр уӕдта къӕмунтӕн ӕ чи хӕтӕлтӕ цӕуй, уоми дӕр ӕййевуйнаг гъуддӕгтӕ ес. Сӕ зӕрдӕ дарунцӕ, мӕнӕ еристӕ нӕ фӕууй хуӕздӕр поселени ке фӕххонунцӕ, уоми архайдтонцӕ аче Галиати адӕм дӕр ма Иахӕстонцӕ дуккаг бунат, ма син зӕрдӕвӕрд ес, сӕ хуӕрзеуӕг ка уомӕй дӕр байархайдзӕнцӕ еститӕ саразунбӕл. Ерӕй куд зонун, афтӕмӕй уыцы чи фӕуӕлахиз вӕййы, уыдонӕн раттынц ӕхцайы преми, нӕ? Дыууӕсӕдӕ мин сомы? Ӕртӕсӕдӕ, дыууӕсӕдӕ ма сӕдӕ. Ма сӕм нӕма бафтыдысты нырма уыцы ӕхца? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕма сӕм ӕрбахӕрдтӕн дзӕгъӕл. Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй тагъд рӕстӕги сӕ райсдзӕнцӕ. Ма ды зоныс, цӕуыл сӕ хардз кӕнинаг сты? Е ба гъӕуи цӕргутӕ куд баунаффӕ кӕнунцӕ, фал мӕмӕ уотӕ кӕсуй, цума мӕнӕ дон донмӕ раздӕхдзӕнцӕ ма сӕ дони уавӕртӕ фӕххуӕздӕр уонцӕ. Нур ба мах дӕр лӕдӕрӕн идарддӕр хечи гъӕутӕ ка уомӕй цӕмӕй сӕ кустуӕттӕ уомӕй идарддӕр кӕнунцӕ, уомӕ уотӕ кӕсуй, што мӕнӕ рагондӕр гъӕутӕ Галиат кай е рӕсугъд бунӕттӕ ма туристтӕ уордӕмӕ цӕмӕй цӕунцӕ, уомӕй. Мӕнӕ уой рази ма фонс ка дардта, уонӕн ма бон уотӕ зӕгъун ма ӕргом сӕмӕ мӕнӕ гъӕууон хӕдзаради министрадӕ ка уоми фӕууй ма райдайӕг фонсдарӕг ка фӕууй фермертӕ, уонӕмӕ фӕккӕсунцӕ ӕма нӕ республики къамис сӕмӕ фӕккӕсуй. Ма сӕ бон ӕй уоми архайун, ма се мах дӕр сӕ фарс бадарджан ма се къамиси ка бавдеса ӕ фӕндӕнттӕ ма ӕ бонӕй бакосун, зӕгъгӕ, мӕнмӕ уотӕ кӕсуй ма се Ай-гьай, еске уонӕмӕ еске кастӕр цӕудзӕй ма сӕм фӕййагъаз кӕндзӕнцӕ ечи гъуддаг исаразун. Ма кӕдӕм хъуамӕ бацӕуй? Ӕрдзырдӕн зӕгъӕм, кӕйдӕр бафӕндыди фосдарыны куыст сног? Райони администрацимӕ ма номи дӕр фӕййагъаз кӕнджан, фал къамис фӕууй мӕнӕ министрадӕ кай гъӕуон хӕдзарадон министрадӕ. Е уоми фӕууй къамис. Ма ӕрцӕунцӕ къамис ӕркӕсунцӕ ка ниффинсуй, ӕ фӕндон ка бадтуй, уонӕмӕ ӕркӕсунцӕ ӕцӕгдзийнадӕй косунгъон ка ке фӕндуй косунмӕ абон косун уодзӕй, зӕгъгӕ, уой ку бавдесуй, уӕд ин уӕхӕнттӕмӕ фӕккӕсунцӕ. Еругӕр ацы фарстайыл дзурын райдыдтам куысты бынӕттыл, нӕ? Уӕд ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн комкоммӕ бастдзинад уыди фӕсивӕдимӕ. Мӕ йын фарст радтой уым куысты бынӕтты тыххӕй. Ӕмӕ финансты министр кӕд нӕ рӕдинод загъта, ӕмӕ 15 июлы ӕппӕт районты дӕр кусдзӕни, мӕнӕ МФЦ кӕй хонынц, нӕ бирӕ фадатджын центртӕ. Уым кусдзӕн сӕрмагонд адӕймаг ӕмӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕндзӕн фӕсивӕдӕн. Йӕ бизнес райрӕзын кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн дзурдзӕни, амондзӕн, цы сӕ бакӕнын хъӕуы, стӕй сын сӕ фарстӕн дзуаппытӕ дӕтдзӕни. Ахӕм центр, ахӕм бынат Ӕрӕфы районы 15 июлы кусдзӕни. Косуй, ес нӕмӕ махмӕ дӕр ечи МФЦ ке хонунцӕ, е, уӕдта нӕмӕ ес администраций дӕр косгутӕ, кӕцитӕ агъаз кӕнунцӕ мӕнӕ райдайӕн райдӕдта ӕ куст. Мӕ бон зӕгъун ма ӕрӕги дӕр ӕхсӕз адӕймаги мӕнӕ нӕ республики. Ӕгустадӕни центр ке хонунцӕ, уонӕн ка игъаз кӕнуй, уӕхӕн центр байагъаз кодта. Ӕхсӕз лӕгемӕн кӕчитӕ бавдистонцӕ, чи куст сӕ фӕндуй, чи саразун сӕ фӕндуй, ма син ӕхцай фӕрӕзнитӕй фӕййагъаз кӕндзӕнӕй ечи лекай республиканский комитет. Хе, идарддӕр иннӕ гъуддӕгти дӕр сӕмӕ йӕ бизнес-план бацӕттӕ кӕнунмӕ, иннӕ гъуддӕгти мӕнӕ нӕ экономики министрад кай, уой хӕццӕ дӕр косунцӕ, райони администраци ма сӕмӕ уоми дӕр фӕккӕсунцӕ. Ечи бон им фӕцӕй ка уа, уоми еугуремӕ дӕр уӕхӕн нӕ бон цӕмӕй уа, уомӕй сӕмӕ фӕккӕсӕн, фӕссӕн агъаз кӕнджан. Хорз. Александр, рӕстӕг нын бирӕ нал и. Махмӕ та ма ис цӕстуынгӕ ӕрмӕг, уый та у Гӕлиаты тыххӕй. Бакӕсӕм уымӕ дӕр, ма йыл фӕстӕдӕр ныхас кӕндзыстӕм. Вообще кӕсӕм экрантӕм. Ацы ран ма дӕс азы размӕ дӕр цардис Зӕгӕлты Матвей, фӕлӕ ныртӕккӕ хӕдзары цыдис зӕуатмӕ. Нӕ бон у дуар дӕр бафӕлварын бахойын, бакӕнын, фӕлӕ нӕм ничи ракӕсдзӕнис. Астӕуккаг ӕнусты чи сывзӕрд, уыцы хӕххон хъӕутӕй иу у Гӕлиат. Историктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ рӕстӕджы уыди хъӕздыг цӕрӕнбынат, ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ма раз зӕлдаг фӕндаг дӕр ууылты цыди. Археологтӕ фидарӕй зӕгъынц, дӕсӕм ӕнусы дзы конд уыди доны хӕтӕлты ӕмӕ чъизидӕтты кӕдӕм цыдысты, ахӕм системӕтӕ. Уӕдӕ Гӕлиат хъуыстгонд уыди сӕ хӕрзхаст фосӕй дӕр. Царди дзы 35 мыггаджы бӕрц. Уыдонӕй иутӕ Едеты Сосланы рагфыдӕлтӕ. Нӕлгоймаг йӕхи хъӕуы истори хорз зоны ӕмӕ рагон царды уагӕвӕрды тыххӕй йӕ кӕстӕртӕн арӕх радзуры. Хӕрунӕй раст куы зӕгъон, уӕд хъӕу ӕдзӕрӕг у, мӕнӕ дзы Жорик, Хъалаты Жорик цал азы дзы цӕры, ӕмӕ йӕ зонынц, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе дӕр ӕй зонынц. Старец зӕгъ ӕмӕ бӕгъӕввадӕй авд азы цӕуы, ма ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ хъуысти. Гӕлиатмӕ ӕвзӕр фӕндаг кӕй ис, уыцы хъуыддагмӕ Сослан дыууӕзӕрдионӕй кӕсы. Ардӕм, зӕгъын, туристтӕ цӕуын куы райдайой, туристтӕ нӕ, нӕхиуӕттӕ, уӕд, зӕгъын, мӕнӕ Хъобаны куыд сси, иу афон, ам дӕр, зӕгъын, афтӕ суыдзӕни. Мӕ фӕндаг куыддӕр скодтой, афтӕ фыццаг мороженый цъӕрттӕ мӕнӕ ам федтат, ӕнӕ донхауӕн кӕм и. Мӕнӕ ацы дыууӕ доны баиу вӕййынц ӕмӕ уым хиды цур федтат, ӕнӕ водопадгонд. Фыццаг цъӕрттӕ дзы куы фӕзынди, уӕд мӕм ӕрбатахтысты мӕ, дам, раст дзырдтай, дам, нӕ дам сӕ хъуыди, нӕ дам ӕй хъӕуы ацырдӕм цӕуын. 2002 азы Гӕлиаты дон раивылд ӕмӕ тынг бахъыгдардта адӕмы цардыуаг. Хъӕуӕй ралидзӕг адӕм сӕхи фӕрӕзтӕй техникӕ стардтой ӕмӕ доны хӕтӕлтыл сцалцӕг кодтой. Дон фӕстӕмӕ сарӕзтам, йеддӕмӕ дон дӕр ахаста. Ӕмӕ дзы дон куы нӕ уа, уӕд ӕмӕ хер стӕс азы, 16 азы размӕ нӕ, ӕмӕ алыгъдысты ардыгӕй. Цӕуын байдыдтой комӕй ӕмӕ дзы телы телтӕ дӕр рафтыдтой телы хъӕдтӕй. Иууылдӕр сӕ ахастой ӕмӕ хъӕу сыдзӕрӕг и. Ӕппындӕр иунӕг цӕрӕг дӕр дзы нал уыди. Ныр та уӕм рухсы уавӕр куыд у? Рухс, уӕд йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Ӕлбегаты Барис куыста бынаты ӕмӕ йӕм, ну, хъӕуы цӕрджытӕ йӕм бацыдысты ӕмӕ, дам, дзы уӕддӕр ӕрбацӕуӕм, зӕгъгӕ, нӕ зымӕг, зымӕг тынг зын у ам. Ӕрстӕй фосӕн дӕр все ӕмӕ дзы, ну, вӕййы ахӕм афӕдз вӕййы ӕмӕ дзы мит руары ӕмӕ суткӕ дӕр нӕ хӕссы мӕстӕй дзӕбӕх, фӕлӕ ахӕм азтӕ вӕййынц ӕмӕ дзы зын, ну, зын, зын цӕрӕн дзы у зымӕджы. Алы хъӕуы дӕр хохы афтӕ у. Ӕмӕ Барисы цардамонд бирӕ уӕнт ӕмӕ сарӕзтой фӕстӕмӕ. Ног телыхъӕдтӕ дзы ныссагътой, рухс ӕрбауагътой. Хохаг лӕгӕн йӕ уавӕртӕ ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ къуындӕг кӕй сты, уый тыххӕй цӕрынӕн алыхуызон мадзӕлттӕ ссары, ӕрдз ын цы дӕтты, уымӕй. Нӕ фыдӕлты заманӕй зындгонд у, фосы хусстӕджытӕй артаджы бӕсты спайда кӕнӕн ис, уый. Уыцы зонындзинӕдтӕ рох не сты галиатӕгтӕй дӕр. Рухс ӕмӕ дзы дон куы уа цыфӕнды хъӕуы дӕр, уӕд дзы фӕцӕрдзынӕ. Суг дӕр дзы самал кӕндзынӕ, алцыдӕр ӕмӕ дзы Ам афтӕ уымӕ, ӕртӕккӕ уӕртӕ мидӕмӕ хӕдзармӕ бацӕут мӕ дзы кондиционер дӕр нӕ хъӕуы. Адӕймаг ма йӕхи бамбӕрзы. Уӕвгӕ быдыры царды хӕрзтыл чи сахуыр вӕййы, уый зынтӕй ныффӕраздзӕн ӕнӕ газӕй ӕмӕ ӕнӕ хъарм донӕй. Фӕлӕ та иннӕ къуырийы кӕрон ком байдзаг уыдзӕн адӕмӕй. Ӕртӕ хъӕу дӕр сбӕрӕг кӕндзысты сӕ дзуӕртты бӕрӕгбон. Дзырдӕн зӕгъӕм, Гӕлиатмӕ Фароны дзуары бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмбырд уыдзӕн 1000 адӕймаджы бӕрц. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Галуаты Азӕмӕт, Ирыстон ТВ. Сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ, мӕ бон дзурӕм Ӕрӕфы районы Уӕллаг комы хъӕутыл, ӕртӕ хъӕуыл. Не студийы уазӕг у Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Алыксандр. Алыксандр, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма ӕрдӕбон цӕуылты ныхас кодтам, адӕмы стыхсын кӕнынц фарстытӕ иу уыди брӕтты фарста. Федтам ӕй Къӕмынты, Къӕмынты ма дымты хсӕн цы фӕндаг и, уым уыди брӕтты бак кӕй хонынц, уый. Уӕд уыди дзаг, ӕмӕ адӕм зӕгъынц, дыууӕ мӕйы аласынц, зӕгъгӕ, уӕдмӕ байдзаг вӕййы, ӕмӕ сын уӕдмӕ фаг вӕййы уыцы рӕстӕг. Фӕлӕ мах куы федтам, уӕд уыди бирӕ дзаг, куыйтӕй пырхтӕ кодтой, стӕй къӕмынты цӕрджытӕ афтӕ зӕгъынц, зын нын вӕййы, мӕнӕ ма йӕ хъуыды кӕнӕм нӕ, Магкаты Олег загъта, зын сын вӕййы дӕлӕмӕ цӕуын, фӕстӕ уӕлӕмӕ цӕуын, машинӕ кӕмӕн ӕй уый цы кӕна. Йӕ фарста ма цы цӕстӕй кӕсут сымах? Цубырӕй уотӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ ке зӕгъунцӕ бункертӕ, нӕ? Фиццагидӕр мӕ раарфӕ кӕнун фӕндуй, мӕнӕ ӕрдзӕгъӕуай кӕуни министрадӕ кай, етӕ балӕвар кодтонцӕ районӕн дууӕ машини, ечи бухтӕ ласунмӕ, уӕдта мӕнӕ и бункертӕ кай етӕ, ечи бункертӕ нуртӕккӕ нӕ фагӕ кӕунцӕ, нӕ хъӕртунцӕ, ма уомӕ гӕсгӕ нуртӕккӕ сагъӕс кӕнӕн архайӕн, кӕд мадзалгъон адӕймаг еске фӕккӕса кенӕ сӕхуӕдтӕ цӕмӕй фӕффулдӕр унцӕ ече, мункиртӕ кумӕ сӕмбурд кӕнунцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ мӕнӕ куд загътонцӕ, ече гъӕуи дуккаг ниввӕрунмӕ нуртӕккӕ фадат нӕййес. Райони ес мӕнӕ ке хонӕн муниципалон предприятие, ечи косуй хъӕбӕр ӕнӕсайд косунцӕ, архайунцӕ сӕ бон цӕйбӕрцӕбӕл уй. Ма мӕнӕ сумах ку адтайтӕ, уӕддӕр ечи хабар Ибал еумӕнкӕй гъӕуи администрацимӕ уайдзӕф хауй афонадӕбӕл игъосун кӕнун гъӕуй ечи адӕн глазкӕй ка кӕнуй, уомӕн гъома мӕнӕ дууӕ мӕйи хезгӕй кенӕ мӕйи хезгӕй байдзаг ӕй. Уӕдӕй афонадӕбӕл мӕй адтӕй нӕмӕ дзубанди ечи фарстабӕл цӕмӕй фӕххуӕздӕр кӕнонцӕ, уомӕн гъӕуи хецӕуттӕн дӕр мӕнӕ Махчески гъӕуи дӕр уӕлӕ Стурджигори администраций сӕргълӕугути хӕццӕ нӕмӕ дзубанди адтӕй, уонӕн сӕ фулдӕр ечи предприятий хонӕн муниципалон. Е ӕй коммерций ӕгъдаубӕл ӕхуӕдӕг гъӕуама косгӕ кӕна ӕма имӕ еумӕйагӕй куд кӕсонцӕ, гъӕуи администраци дӕр хӕццӕ куд архайонцӕ. Еубӕл ма архайӕни бал министерство мӕнӕ куд загътон, ечи ӕрдзӕгъӕуай кӕуни министрад ӕма администраци, бунӕттон администраци хӕццӕ ма ибӕл архайджа. Алыксандр, стыр бузныг. Хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг фӕци кӕронмӕ. Нӕ фарстӕй цы баззади, уыдон дын ратдзыстӕм кӕнӕ демӕ, кӕнӕ та сыл ӕндӕр хатт дӕр ныхас кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ ма нӕм фембӕлдтытӕ уыдзӕни бонтӕ разӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Алыксандр ӕмӕ ныхас кодта Моллаг комы хъӕутыл. Иу хатт ма стыр бузныг, Алыксандр, хӕрзизӕрмӕ дзӕбӕхӕй ныххӕццӕ. Ну, дӕр арфӕ кӕнун, уе ргом раздахтайтӕ районмӕ, архайетӕ, сумах дӕр фӕндуй райони цӕргути хуарзджийнӕдтӕбӕл, цӕмӕй сӕ уавӕртӕ фӕррӕвдзӕдӕр унцӕ. Бауйон Хуцауи саразут, мах дӕр ин арфӕ кӕнӕн дзӕбӕх уотӕ. Ӕхсызгонӕй хъусиккам ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕм. Тагъд рӕстӕджы бӕлвырддӕр та дыууын фыццӕгӕм июлы Галиаты сбӕрӕг кӕндзысты фароны бон. Уыцы изӕр не мзӕххон боксер Гаситы Мурат рахӕцдзӕн йӕ ныхмӕлӕууӕг Александр Усикимӕ. Патриотон клуб Фыдыбӕстӕ ӕрхъуыды кодта ахӕм мадзал. Бӕрӕгбоны чи ӕрӕмбырд уа, уыдонӕн уынджы сӕвӕрдзысты стыр телевизор ӕмӕ куывды фӕстӕ арвы бын сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ бакӕсдзысты боксерты ерыстӕм. Уыцы хъуыддаг арӕзт цӕуы хӕхбӕстӕм ӕхсӕнады хъус ӕрдарын кӕныны тыххӕй. Цас ахъаззаг сты ахӕм мадзӕлттӕ ӕмӕ ма цы хуызы ис хӕххон районтӕм ӕхсӕнады ӕмӕ бӕрнон адӕймӕгты ргом раздахынӕн. Уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм Уӕллаг комӕй рацӕуӕг минӕвӕрттимӕ, Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Бекмырзты Константинимӕ ӕмӕ бӕстӕиртасӕг Байсӕгъуырты Мухтаримӕ. Абон сты не студиуазджытӕ, уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕртӕ хорз. Константин ӕмӕ Мухтар рафӕрсон сымах дӕр. Бӕрӕгбонмӕ ссӕудзыстут сымах? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг уыдзыстӕм. Алаз дӕр дзы вӕййут? Алаз дӕр вӕййын, фӕлӕ уыцы бон махмӕ дӕр къӕмынты уыдзӕни Уациллайы дӕр иу бон вӕййы. Ӕртӕ хъӕу дӕр. Ӕз зӕгъын уымӕ, Уӕллаг коммӕ. Уӕллаг коммӕ. О, обязательно. Мах Бекмӕрзтӕ сты ответственный, можно так сказать, да? Бӕрнон. Фысым, фысым. Фысым мах, мах бӕрнон у, цӕмӕй Уациллайы куывд скӕнӕн уой. Уый къӕмынты? О, Уациллайы куывд. Дымты дӕр сӕхи Дымты та мах мыггаг сты, Байсоырты мыггаг ацы аз афтӕ рауад. Кӕс, сӕмбырд кодтам, о, Галиаты та Езетӕ сӕмбырд кодтам бӕрнон адӕймӕгтӕ, куывдыл дзуапп чи дӕтдзӕн, куывдтыл уыдоны. Ӕмӕ нӕ уый куыд ацӕуынц уыцы бӕрӕгбӕттӕ? Ер алкӕмӕн дӕр Галиаты фароны бӕрӕгбон уыдзӕни, Къӕмынты Уациллайы табу йӕхицӕн, дымты та хъӕузӕд, Сонгуыты хъӕузӕд. Хъӕузӕд. Мӕ ер уыцы бӕрӕгбӕттӕ хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ. Хицӕн Фӕлӕ ӕрцыдысты иу бонмӕ, афтӕ сын куыд рауади? Костя, ӕз ууыл хъуыды кодтон, стӕй ӕрӕджы Хъыбызты Кимы фарстон, афтӕ цӕмӕ рауайы, зӕгъгӕ. Хъуамӕ уа иу бон дымты кувӕндон, нӕ? Стӕй къӕмынты, стӕй Галиаты. Может, хуыздӕр уаид, алчидӕр иннӕ бон куы уаид, уӕд. Къӕмынты Уациллайы куывд уыдзӕни, ӕмӕ дзы дымтӕй ничи уыдзӕни, Галиатӕй ничи уыдзӕни. Ӕмӕ йӕ фӕрсын, уый раст у, ӕмӕ дан раст нӕу, фӕлӕ дан дзы ӕвдисӕн хъуамӕ уаид дымтӕй. Пригласит уырдыгӕй искӕ, что вот Къӕмынты Уациллайы куывд кӕнӕн, ӕмӕ хъуамӕ зоной, что дымтӕй дзы ис уазӕг, ӕмӕ йӕ представичка афтӕ. Хорз уаид, нӕ? Ӕмӕ кӕд афтӕ рауади, уӕд ын не кӕнын. Ма-иу куыд фарон дӕр афтӕ уыди, ӕртӕ бӕрӕгбоны дӕр иумӕ иу бон афтӕ алхатт дӕр Цалдӕр азы афтӕ рауайы Уацилла бӕрӕгбон иуӕй-иу хатт вӕййы кӕннод къуыри раздӕр, кӕннод къуыри фӕстӕдӕр куыд нымад у, уый ӕз дӕр ӕххӕст нӕ зонын, фӕлӕ фылдӕр рауайынц иумӕ. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕгимӕ, уыдон сты цыргъисӕны бӕрӕгбӕттӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон цалынмӕ-иу скуывтой, уӕдмӕ хос кӕрдынмӕ ничи цыди. Ӕмӕ хос кӕрдын та иу афоныл райдайынц, мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕ хъӕу дӕр, ну, хицӕн хъӕутӕ уыдысты, ӕхсӕнад-иу уыди, фӕлӕ хъӕутӕ хицӕн уыдысты мӕ чидӕр алы зӕдмӕ дӕр кувгӕ кодтой. Фӕлӕ цы хъӕуы цы зӕды хай уыди, уымӕ та хицӕнӕй куывтой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ-иу афтӕ кодтой мӕ мӕнӕ ӕрцӕргъисӕны бӕрӕгбон уымӕ-иу сӕ иу рӕстӕджы рауадысты мӕ, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ нуазӕн хастой. Йӕ-иу фысым чи уыди, уый иннӕ хъӕумӕ. Мӕм ныр дӕр афтӕ фӕкӕнӕм, Къӕмынт уа, Галиат уа, уӕддӕр ӕрдымтӕй дӕр, уырдыгӕй дӕр кӕрӕдзимӕ нуазӕнтӕ ахӕссӕм. Афтӕ у рагӕй дӕр фӕтк, ме афтӕ кӕнӕм абоны онг дӕр. Ме рцӕгӕй дӕр цалынмӕ бӕрӕгбӕттӕн ахицӕн уой, уӕдмӕ дзы хос ничи ркӕрддзӕни? Ничи фӕкӕрд. Йе афтӕ сӕрӕбынтеттӕ уыдон, псыратеттӕ, хъӕллӕгъ куы цӕуы, уӕд уый хъыгдары ӕмӕ уыдон акӕрдынц. Ӕндӕр-иу мӕнӕ уыгӕрдӕнтӕ, стыр уыгӕрдӕнты раздӕр ничи цыди. Цалынмӕ-иу скуывтой, уӕдмӕ нӕ цыдысты. Мӕнӕ сымахмӕ та куыд кӕсы, нӕ фембӕлды разӕй куыд загътам, афтӕмӕй патриотон къорд ӕрхъуыды кодта уыцы мадзалмӕ, цӕмӕй бӕрӕгбоны фӕстӕ бакӕсой стыр телевизормӕ Гаситы Мураты ерыстӕм. Уый у, цӕмӕй адӕмы хъус ӕрдара хӕхбӕстӕм. Сымахмӕ та куыд кӕсы, йе ахӕм гӕнӕнтӕ ахъаз сты цӕгӕйдӕр, цӕмӕй хӕхбӕсты адӕммӕ цӕстдард фӕфылдӕр уа, фӕтынгдӕр ӕви дзы ӕндӕр цавӕрдӕр мадзӕлттӕ дӕр ма аразын хъӕуы? Уый хорз хъуыддаг у. Чи уыл кусы, уый Тимур Хъарданты. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уый ахӕм хъуыддӕгтӕ кӕны, ӕмӕ в основном къӕмынты цыма йӕ афтӕ йӕ къухы систа, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕ йын фыццагдӕр куы йӕ фенон, дын бузныг фӕзӕгъын. Уый уже цалдӕр азы бессмертный полк уым ӕрцӕуын кӕны, ӕмӕ ахӕм диссаг вӕййы, ӕмӕ ӕрцӕуынц внуктӕ, правнуки, и им тынг ӕхсызгон вӕййы, куы сӕ фенын, уӕд ракӕс-бакӕс кӕнын байдайынц, ӕмӕ цы диссаг ран у, зӕгъгӕ. Ома йӕ бон куыд у афтӕ архайы? Уыцы хъуыддагыл. О. Тынг, тынг архайы Хохы цард фӕхуыздӕр кӕныныл. О. Фӕлӕ нӕ уый та йын цавӕр гӕнӕнтӕ и? Йе рхохмӕ, цӕмӕй цард ӕмӕ йӕм цӕстӕнгас раздахой тынгдӕр ӕмӕ дзы цард абухын райдайа раздӕрау, уыдон сӕнттӕ сты ӕви куыд? Куыд уӕм кӕсы? Цавӕр гӕнӕнтӕ ныртӕккӕ уымӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн бирӕ фӕгӕнӕнтӕ и. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, Хероллаг ком цыппар хъӕуы уыди: Галиат, Къӕмынтӕ, Дымтӕ ӕмӕ Хуссар хъӕу. Раздӕр дзуӕртты рахойны, ныр Дымты сӕрмӕ уый дӕр хицӕн хъӕу уыди, фӕлӕ фӕстагмӕ ну, суадон дзы уыди кӕддӕр ӕмӕ байсысти, ӕмӕ уӕд адӕм сӕхи дӕлӕмӕ иннӕ хъӕумӕ ристой. Фӕлӕ Хуссары байсысти? Нӕ, дзуӕртты рагъ, дзуарты рагъ. Мӕ дзы уыди дзуӕртты бынат, Мыкалгабыртӕм хёрдӕм куывтой. Мӕ хос кувӕндон дӕр ферох и абон йӕ бынатмӕ баззади, мӕ хол дӕр ныхас кодтам, уый дӕр скӕн, сногӕй кӕнӕм, ме мкувын райдайӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ацы хъуыддаггаг цы дзы и хорзӕй? Ер мӕнӕ Гаситы Мурат айразмӕ куы рамбылдта, уӕд цас уӕлӕмӕ схӕсти фӕсивӕдыл, цас уӕртӕ кӕм кусын, уым хӕстӕг у спортзал. Ӕмӕ дзы цас фӕсивӕд цӕуы, уый уынын. Хӕхты фӕсивӕд ма гыццыл баззади, фӕлӕ дзы скӕнӕн и базӕтӕ. цӕмӕй фӕсивӕдӕн улӕфынмӕ йӕ рацафон бирӕтӕн сывӕллӕттӕ цы фӕкӕной сӕхи уый нӕй. Фӕлӕ Уӕллагкомы та уыйбӕрц бынӕттӕ ис, ахӕм пионерлагертӕ кӕй хуыдтой раздӕр тӕккӕ фӕсивӕд ахӕм бынӕттӕ саразӕн ис, алы хуызы сӕхи куыд ирхӕфсой, ӕнӕуи дӕр сӕхиуыл куыд кусой, дуне къахӕй ацӕуынмӕ дӕр мӕнӕ туризмы фӕндӕгтӕ чи сты, ахӕм теттӕ тынг бирӕ дзы ис кӕнӕн. Мӕ хъуамӕ уый паддзахады хъуыддаг у, фылдӕр иу адӕймаг, дыууӕ адӕймаджы ахӕм хъӕздыг адӕймӕгтӕ нӕй, уыдоныл уӕлӕмӕ чи схӕца. Чи зоны, чидӕртӕ фӕзындзӕни, фӕлӕ фыццаг хъуамӕ паддзахад бавнала. Ер мӕнӕ Гаситы Мурат тыххӕй ма ӕрдӕбон загътай, мах дзырдтам ууыл дӕр, уыцы бон рауади, мӕ хъуамӕ хибарӕй ахӕм куывд ракӕнӕм, хистӕртӕн бамбарын кӕнстӕм, цӕмӕй фӕуӕлахиз уа, ууыл бакува ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр, уыцы фӕндон дӕр нӕм ис. Стӕй ма цы зӕгъынмӕ хъавын, куыд дзы нӕй, уыцы ран уыйбӕрц фадӕттӕй кӕд исчи уыди, уӕд хъӕуы астӕу цӕуы дыууӕ доны. Мӕ хосы дон уыйбӕрц тых хӕссынц мингай ӕзты, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ уӕддӕр гыццыл куыддӕр пайда кодтой, куырӕйттӕ дзы арӕзтой, найгӕнӕнтӕ дзы арӕзтой доны тыххӕй. Ацы бон хосы дон цӕуы, сыгъдӕг дон у йӕхӕдӕг та, йӕ дон дӕр диссаджы дон у. Афӕдзы мидӕг мӕн афтӕ гом къусы афтӕ нывӕр, ӕмӕ дон сӕфгӕ нӕ кӕны, нуазын ӕмбӕлы афӕдзы мидӕг. Ахӕм дзӕбӕх дон у. Мӕ дзы ницы пайда кӕнӕм, ницы, ӕрмӕстдӕр цӕуы мӕ хӕссы дон, ӕндӕр дзы ницы. Уым зӕронд куырӕйттӕ, цыдӕр ма дзы хӕлддзӕгтӕ баззад, ӕмӕ уыдон дӕр туризм мӕнӕ тынг стыхджын уыдзӕн, зӕгъгӕ, ууыл архайынц. Фӕлӕ уыдон дӕр куы рцӕуой, мӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ куы уыной, уӕд цымыдисдӕр уыдысты. Мӕ ныртӕккӕ интернет тынг хъӕздыг у, тыхджын у. Мӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ куы уыной, ахӕм рантӕ ма ис, мӕ куырӕйттӕ кусынц доныл, раджы заманы хуызон чидӕр сӕ пайда кӕны, уӕд адӕммӕ бирӕ ис ахӕм цымыдисдзинад, бакӕсон, хой дӕр фенон. Мӕ уыцы хъуыддаг размӕ цӕудзӕн тынгдӕр, мӕ республикӕйӕн дӕр пайда уыдзӕни, нӕуи дӕр. Ӕрдзы сывӕрӕни алы 20 метрмӕ дӕр дзы сывӕрӕни уырыссагау зӕгъон, мини-ГЭСтӕ кӕй хонынц, 5 киловатты онг, 10 киловатты онг чи дӕтты, ахӕмтӕ, ӕрдзы кройбӕттӕ. Ӕмӕ хохы адӕм мӕгуыр сты, куыст дӕр сын нӕй ницы. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр ахӕм фадат куы уа, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕхи электрон тыхӕй куы пайда кӕна, уӕд бирӕ у сӕ бон. Мӕнӕ дзы теплицӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр аразӕн, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ электрон тых зынаргъ у хохаг адӕмӕн. Тынг зынаргъ, уымӕн ӕмӕ сӕм ницы ӕхца, сӕ бон нӕу бафидын. Фӕлӕ сӕхи кой Мӕ дзы афтид йӕ хӕдзарӕн куы пайда кӕна, уый паддзахадӕн пайда у. Уыцы гидроэлектростанцӕтӕ сӕвӕрынӕн бар райсын нӕ хъӕуы? Бар райсын хъӕуы, фӕлӕ хъуамӕ паддзахад йӕхӕдӕг кӕуыл архайа ӕмӕ цӕмӕй фадат уа, чи ма дзы баззад цӕрӕг, цӕмӕй бынтон ӕдзӕрӕг ма фӕуа, мӕ уыдонӕн фадат уа гыццыл сӕхи уавӕрты дӕр фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй уыцы доны тыххӕй пайда кӕнын. Ау, вгъау нӕу уыцы тых уыйбӕрц цӕуы, мингай сты, мӕ дын куы зӕгъын, нӕ фыдӕлтӕ алы 10 метрӕй 10 метрмӕ дӕр дзы крой лӕууыди. Мӕнӕ Костя мӕнӕй хистӕр, уый сӕ зоны. Ӕз дӕр ма дзы 20 кройӕ фылдӕр ӕрӕййӕфтон. Мӕ дзы адӕм пайда кодтой сӕ бӕгӕны дӕр, алц дӕр, сӕ куывды хабӕртты дӕр, хом ссынмӕ дӕр, алцӕмӕ дӕр уырдӕм хастой. Ӕмӕ-иу дзы уӕд ма дзы адӕм бирӕ цард, ӕрмӕстдӕр Дымты хъӕумӕ рӕстӕджы дыууиссӕдз хӕдзары уыди. Мӕ ма дзы уыцы куырӕйттӕ мӕ сын уыди, рад, рад сӕм лӕууыдысты. Ӕхсӕв-иу мӕ мад-иу мӕ фестын кодта, сом нӕ рад у, мӕ цалдӕр сахаты нинимӕ ссӕуын мӕ бассӕм. Гыццыл лӕппу уыдтӕн, афтӕмӕй ой ма хъуыды кӕнын. Тӕхудиаг уыцы рӕстӕджытӕ. Да, о, хорз. Константин, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтай ды сӕрмагонд проект нӕ, цӕмӕй Уӕллагкомы цард ну, раздӕрау, кӕд раздӕрау нӕ рауайдзӕни, уӕддӕр ӕй фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй, нӕ? Дӕ хорзӕхӕй, дӕ проект мидис цӕй мидӕг и, уый ма нын радзур цыбырӕй. Бӕргӕ мӕ фӕнды мӕ райгуырӕн хъӕуы исты саразын. Бирӕ фӕцардтӕн Уӕрӕсейы куы ссыдтӕн, уӕд къӕмынтӕн куы бацыдтӕн, уӕд мӕ зӕрды афтӕ ӕрхъуыды кодтон. Я спортивный исты саразын спортӕй. Ӕмӕ ныффыстон писмо районы хицаумӕ. Уыцы писмо бахастон Арсен Фадзаевмӕ. Мӕ зӕгъын, Арсен, куыд у дӕумӕ гӕсгӕ, мӕ дӕн тынг хорз у. Ацу мӕ уӕд уыди Тахоев, Игорь Тахоев. Константин, куысмӕ бахатыр кӕ. Рӕстӕг нын афтӕ бирӕ нӕй, мӕн уымӕ гӕсгӕ о плакат цы рбахастай, уыцы гӕххӕттытӕ равдис, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй дзур, цы нысан кӕнынц, цы сты. Мӕ хъӕу мӕнӕ ай у къӕмынтӕ. Стыр къам сарӕзтон, тынг дзӕбӕх рӕсугъд ӕмӕ ахӕм рӕсугъд ран хъӕу никӕм и. Алчидӕр, конечно, йӕ хъӕуы ӕппӕлы, фӕлӕ къӕмынты хуызӕн йе рывӕрд, йӕ ран кӕм и, уый диссаг у. Уый афтӕ, европӕйаг хӕххон горӕты хуызӕн. О, Ериацы кӕм куы бавдисын, мӕнӕ нӕхи республикӕйы дӕр, уӕд фӕзӕгъынц, уый кӕцы ран и, уый кӕцы ран и. Бирӕтӕ йын нӕ зонынц. Ӕмӕ ам мӕ зӕрды рлӕууыди ӕмӕ дзы спортивный базӕ скӕнон. Мӕ кӕцы ран? Ирам къам разындзӕни? Уыцы бынат нӕ разындзӕни, фӕлӕ фыццагӕй мӕнӕ ам кӕнынмӕ хъавыдтӕн. Ком ис, мӕ боцы ран диссаджы бынат. Мӕнӕ ӕрдзон стадионы хуызон у. Мӕ бирӕ бакусын дӕр нӕ хъӕуы. Йӕ проектмӕ йын кастӕн ӕмӕ диссаджы проект у. Ма уый цавӕр проект дӕ зӕрды скӕнӕни? Уый у ахӕм проект, кӕцы уыдзӕни мӕнӕ фыццагӕй ам кӕнынмӕ хъавыдтӕн. Мӕнӕ ацы ран, мӕнӕ между школой и вот здесь. Мӕ уым ис... Мӕнӕ лаптыхас. О, мӕ уым гыццыл ади, ӕмӕ уый фӕстӕ зӕхх райстон районӕй полтора гектара. Ӕмӕ йӕ уже спроект скодтон, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ рауайдзӕни, афтӕ уал уыдзӕни. Лыжран. Фӕстейы спортивон дзӕбӕхгӕнӕн базӕ нӕ Бекмырзты ӕфсымӕрты номыл афтӕ схуыдтай. Мӕ дзы цы уыдзӕни, стӕй Бекмырзты ӕфсымӕртӕ цы? Уыдон та сты мӕ двоюродные ӕфсымӕртӕ, кӕцытӕ хӕстмӕ ацыдысты фондзӕй ӕмӕ фондзӕй дӕр нӕ раздӕхтысты фӕстӕмӕ. Ӕмӕ хеуыдоны номыл ницы и нӕ республикӕйы, цӕмӕй бӕрӕг уой, что уынг дӕр дзы нӕй, ницы дзы скъола дӕр уыдон номыл. Ӕмӕ мӕ зӕрдыл лӕууыди, кӕд гӕнӕн нӕй улицӕ сбӕрӕг кӕнын Бекмӕрзты ӕфсымӕрты тыххӕй, уӕд ахӕм базӕ скӕндзынӕн ӕмӕ хуындзӕни Бекмӕрзты ӕфсымӕрты Ма дзы цы уыдзӕн уыцы Уыцы базӕ уыдзӕни, мӕхӕдӕг тренер дӕн хъӕбысӕй хӕцынӕй, ӕмӕ дзы спортивный зал уыдзӕни, уыдзӕн дзы футбольная площадка, парники свои будут, бассейн будет. Потом, куыд кӕсы, Константин, уыцы проект цӕрӕццаг у, урсагау куыд фӕзӕгъынц, фантази афтӕ нӕ рауайдзӕни, куыд дӕм кӕсы, уымӕн цард рауадзӕни цӕгӕйдӕр? Ис ын рауадзӕн. Ис ын рауадзӕн. Йӕ ацы проектыл мӕн ис расчеты, ис цас кӕндзӕни, ме цас рӕстӕгмӕ скӕндзысты, ой. Ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы республикӕйы хицауадӕй ӕххуыс. О, курдиат бахастат искӕмӕ федтой? Дыууӕ азы размӕ ӕз мӕ писмо ныффыстон Битаровмӕ. Ӕмӕ Битаров арвыста йӕ районы хицаумӕ. Мӕ мын ответ радтой афтӕ. Хорз у, куы уаид ахӕм уый, фӕлӕ нӕй хца. Ӕмӕ та ӕрлӕууыдыстӕм. Ныртӕккӕ агурын, куыд фӕзӕгъынц, частный инвестортӕ чи ахӕмтӕ. Стӕй йӕ интернет рауадздзынӕн ӕмӕ кӕд гӕнӕн уа, уӕд, может, исчи йӕ цӕст ӕрдара, уӕд афтӕ уыдзӕни. Ахӕм ран. Константин, стыр бузныг. Мухтар, дӕу дӕр хъыгагӕн нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ йӕ ныхасмӕ йыл кӕниккам. Фӕлӕ куыддӕр хорз хабар райхъуыса уӕ проекты тыххӕй, афтӕ йын ӕмӕ фӕхабар кӕнут, мӕ ӕнӕмӕнг мах ӕвдисӕнтӕ куыд уӕм, уый мӕ радзурдзыстӕм. Стыр бузныг абон кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Хъыгагӕн, рӕстӕг фӕци. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Уӕрӕсейы сгуыхт тренер Бекмырзты Константин ӕмӕ бӕстӕиртасӕг Байсӕгъуырты Мухтар. Дыууӕ дӕр уыд сты Уӕллаг комӕй рацӕугӕ. Абоны ныхас сӕр уыди Ӕрӕф район Уӕллаг ком, хъӕутӕ дзы куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц ӕмӕ цӕмӕй тыхсынц. Фембӕлдзыстӕм та мах сымахимӕ ногӕй къуырийы фӕстӕ, афтӕмӕй амондджын ут ӕмӕ уыл хорз изӕртӕ цӕуӕд.